Wel, mae pethau'n poethi yma'n adran yr Ayrshires ynghylch y Gwartheg bore yma achos maen nhw'n paratoi ar gyfer y brif Pencampwriaeth. Ni all Llywelyn a David Jones, mae yna wartheg o safon fan hyn yn does yn y dosbarth yma ac yn y Pencampwriaeth yma ni. Odi, mae'r safon yn uchel iawn i weid gwir. Mae Ayrshires arbennig o dda mewn yma. Mae'r beirniad yn penderfynu nawr pwy sy'n mynd i gael y champion a wedyn y reserf. Mae'n edrych arno unwaith eto i penderfynu. Mae'r heffrod sych hefyd, Dafydd, yn y dosbarth yma hefyd, y rhai enillodd i dosbarthiadau cyntaf nhw heddi, yn erbyn wedyn y Gwartheg hŷn sydd mewn llath a wedi lloia falle 2, 2, 4 gwaith ag ati. Mae'n anodd i'r heffrod ifenc i gystadlu wedyn yn dwi yn erbyn y Gwartheg mawr yma, achos tywod, chwilio am fuwch odro sy'n cynhyrchu llath ma nhw ar ddiwedd y dydd, ynddo fe, ond mae'n neis gweld nhw fan hyn yn y Pencampwriaeth. Ynddi, yn union, mae'n neis cael gweld nhw a gweld sut maen nhw'n datblygu dros yr oed, ond fel arfer y buwch hun sydd fel arfer yn mynd â hi ar ôl cael mwy o loiau. Mae Hefin Wilson yn arwen clamp o fuwch o'n blaen i fan hyn nawr yn dwi. Odi, mae'n fuwch, mae'n powerhouse o fuwch llwyd o gwir. Mae'n llawn strength a power reit o'r pen reit nôl i wedi gwir. Mae'n fuwch arbennig o dda. Mae'n lun da ohoni fyna, Dafydd, yn dweud ti'n cael gweld... Mae'n sefyll yn dda yma'n dydy. Mae'n bach o... Mae'r cae mae'n mynd ar i fyny'n bach, a mae'n help iddyn nhw i dangos nhw, ond mae'n dipyn o fuwch hwnna, dipyn o bwer yn ei a dyfnder. Pwy sy'n berchen rhif 53 sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd? Fi'n credu Evie Tomlinson sydd wedi magu'r buwch mae Hefin yn dangos. All-Star Provider Honesty yw'r un sy'n sefyll fel champion ar y Dwi'n meddwl bod nhw'n agosau at benderfyniad ar ydyn canlyniad wedi wneud. Llongwarchiadau i Hefin a'r teulu. Wedi mynd ar Pencampwriaeth ac mae yn fuwch dda. Odi, mae'n fuwch dda, mae'n sefyll allan i wir, mae'n fuwch arbennig o dda. Diolch yn fawr iawn i chi am y tro. A'i fewn i gael gair sydyn gyda Hefin. Wel Hefin, achan llongwarchiadau, mae dy lwyddiant yma yn y sioe fawr eleni yn parhau a wedi dechrau'n barod. Wel, diolch Ifan, ond dim ond joci fi eddi, dim fi sy'n berchen y fuwch. I mab Ifan a'r cariad sy'n berchen y fuwch, gyda'i tad i fi Blaise Tomlinson. Mae'n fuwch bod special, beth yw hanes hon? Fuwch sydd wedi ennill beth yw pob y sioe wedi bod. Oedd hi'n champion yn Agri Scott November diwetha. A mae wedi ennill yn UK Dairy Day cwpl o weithiau hefyd. Llawn llath, mae'n fuwch a hynny. Ydy, fuwch wedi lloiodd ar October, mae'n still edrych yn dda, llawn llath. Evie draw yn cywir, dwi'n meddwl, yn y trydydd safle. Evie, well, congratulations. I believe that you own that cow. Yeah, with Ivan. Yeah, me and Ivan own that one. So she's quite special. Yeah, very special. She's done well over the years, and good to bring her to the Welsh finally. We didn't think she'd make it. She calved back in October, so she's been calved a while now. But we got Hefin on the strap today, so he's done a good job. So Ivan will be happy. I think he knows what he's doing by now, doesn't he? I'd like to hope so. Good luck in the main championship. She's a cracking cow. Hopefully, we'll see how we get on. Llongwarchiadau. Diolch yn fawr.